Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przystąpcie, słudzy, z pokorą. Niech wasze usta i serce oddają cześć Najwyższemu, którego imię jest święte. O tej godzinie śmiertelni na śmierć skazali Chrystusa i w męce zawisł na krzyżu wszechmocny sędzia wieczności. A my, przejęci miłością i pełni wielkiej bojaźni, błagajmy Pana o pomoc, gdy wrogi cios nam zagraża. Niech tę pokorną modlitwę wysłucha Ojciec Niebieski i Syn, co naszym jest Królem, i Święty Duch, Pocieszyciel. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana jest pewne, nierozważnego uczy mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce. Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy. Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, wszystkie razem słuszne. Cenniejsze nad złoto najczystsze, słodsze od miodu płynącego z plastra. Zważa na nie Twój sługa i nagrodę otrzyma za ich przestrzeganie. Kto jednak widzi swoje błędy, oczyść mnie z błędów przede mną ukrytych, także od pychy broń swojego sługę, by nie panowała nade mną. Wtedy będę bez skazy i wolny od wszelkiego występku. Niech znajdą uznanie przed Tobą słowa ust moich i myśli mego serca. Panie, moja opoko i mój Zbawicielu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, Boże mój, do Ciebie się uciekam. Wybaw mnie i uwolnij od wszystkich prześladowców, zanim jak lew ktoś nie porwie i nie rozszarpie mej duszy, gdy zabraknie wybawcy. Boże mój i Panie, jeżeli dopuściłem się tego, jeśli nieprawość plami moje ręce, jeśli zło wyrządziłem memu dobroczyńcy i doszczętnie złupiłem mego wroga, niech ściga mnie i schwyci nieprzyjaciel, niech wdepcze w ziemię moje życie, a godność moją niechaj w proch obali. Powstań, Panie, w Twoim gniewie, podnieś się przeciw zaciekłości mych wrogów, powstań na sąd, któryś zapowiedział. Niech Cię otoczy gromada narodów, a Ty zasiądź nad nimi wysoko. Pan jest sędzią narodów. Panie, przyznaj mi słuszność według mej sprawiedliwości i niewinności, która jest we mnie. Niech ustanie nieprawość występnych, a sprawiedliwego umocnij. Boże sprawiedliwy, który przenikasz serca i sumienia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg jest dla mnie tarczą. On zbawia ludzi prostego serca. Bóg, sędzia sprawiedliwy. Bóg, co dzień pałający gniewem. Jeśli się nie nawrócą, miecz swój wyostrzy, łuk napnie i w nich wymierzy. Przygotuje na nich pociski śmiertelne, sporządzi swe ogniste strzały. Oto wróg począł bezprawie, brzemienny jest udręką i podstęp rodzi. Wykopał dół i pogłębił, lecz sam wpadł do jamy, którą przygotował. Złość jego obróci się na jego głowę i własny gwałt
spadnie mu na ciemię. Ja zaś wielbię Pana za sprawiedliwość Jego. Psalm śpiewam imieniu Najwyższego Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja, Alleluja, Alleluja. W Chrystusie mieszka cała pełnia, bóstwo na sposób ciała, i w Nim zostaliście napełnieni, razem z Chrystusem zostaliście pogrzebani w chrzcie, razem też z Nim zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który Go wskrzesił. Uradowali się uczniowie. Alleluja! Gdy ujrzeli Pana. Alleluja! Módlmy się. Boże, Ty jednoczysz serca wiernych w dążeniu do Ciebie. Daj swojemu ludowi miłować to, co nakazujesz, i pragnąć tego, co obiecujesz, abyśmy wśród zmienności świata tam wznieśli nasze serca, gdzie są prawdziwe radości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.